ütlesin , et ma lindistan ühe veel , sellepärast et ma olen nii kaugele jõudnud . mul on igavene posu scrolle ja ma olen praegu kolmanda püramiidi , kui ma ei eksi , siis viiendal korrusel . ma ei tea , kuidas , aga ma sain eelmisest bossist jagu . ma arvasin , et ta on raskem , aga tuli lihtsalt kilbid maha võtta . ja kuna ma arvan , et ma nagunii saab varsti surma , et ma mõtlesin , et ma lihtsalt nagu näitan , kui vinge siin kõik on . eriti , ma tahaks näidata oma pisikest pistulit . see on selline nunnu tillurelv . see on nii nunnu , et sellel on ainult kaks lasku . kas sa saad kuri või ? sa kurat . täit . said nüüd . nii , ma arvan , paneme natukene vaiksemaks mossi . aga jah , põhimõtteliselt ma arvan , et ainult tänu sellele tillurelvale ma olen nagu viienda korruseni elus püsinud . lisaks ma olen selle kolmanda püramiidiga hakanud erinevaid neid tegelasi katsetama . no . kes lööb keda , kus on Minotaurus ? Pätt . Seal . sina , Jaanus . nii , ahaa . Aisa pätt , selle tabamuse oleks võinud ära põigelda . ahaa , ei jõua , kurat . see on jah , et kui munema jääd , siis jääd nodist ilma . nii , kõik on loetud . nii , kaeme perre . jah , muuseas , ma olen praegu nähtamatu . ei , nüüd enam ei ole . ahaa , leidsime trepiruumi . võikleme . ma arvan , ma teen jällegi väikese . Oh-oh. Ma nüüd ei tea , et kas sellega saab ise ka pihta või ei saa . ei ole veel tuvastanud . nii , oot-oot , kas ongi juba selle korruse pealt kõik kollid või ? ahaa , okei , jaa , ongi kõik kollid . okei , aga siis mul on meeles , et siin oli varandus ka , aga ma ei mäleta , kuidas siia sai  tuli vist kuskilt üles ära , jah , kus meenub . et ma ei tea , kas see peab alati paika , aga ma olen tähele pannud , et seal , kus on
lisavarandus seal, seda märgib sinine valgus. Opa! Ja see ei pea alati paika selles mõttes, et sinist valgust on mujal ka. Eriti siin püramiidis. Aga see nagu on üks selline väike vihje. Oh yes! Ja selle me võtame. Okei. No jah, kuues korrus. Mul on muuses praegu selline tore... Ei lõhu. Selline tore scroll, mis teeb kõik need ruumid nähtavaks. Vaatame korra, mis mul veel on. Ja see on aga kirstudes saab rohkem nodi. Rohkem moona saab. Osa moona saab tulistab seal tagasi. Siis kuni mul on selle tüübi originaalrelvad, siis ma teen rohkem kahju. Rohkem ilmub häid scrolle. Ja võt, see on nagu eriti hea, et ma ei pea scrolle vastu võtma. Tavaolukorras, kui sa nagu scrollile juba ligi lähed, siis sa enam ümber mõelda ei saa. Aga et siin ma saan vaadata, et oh, meeldib ei meeldi. Igasugused väikesed puffid. Siin saab ekstra kulda. Saame niisama paska ka. See on nagu väga, väga super kombo. Ei lõhu. Muinsuskaitse tuleb kallale. Siin ongi ainult kaks ust. Okei. Kuidas meil selle lõhkumisega nüüd oli? Mis on kui nunnu? Oi, ma pean sinna ülesse minema, seal on liha, värsket liha ja rasvaheeringat. Tore, yes, okei. Pärast bossi ma olin suht surnud, et selles suhtes mul on väga hea meel, et taegalt nagu liha antakse. Ma arvan, et teeme niimoodi lihtsalt. Aga jah, järgmises toas ma vist ei saa seda nalja teha. Saan. Okei. Okei, tagasi uuesti. Barbar. Aisa kuramus, siin on vaja nüüd mitte kahju teha teistele, aga kus? Aha, nii. Mine ära, kõtt! Joh! Yes, bitch! Oh, sa Jesus! Oh yeah! Seda väikest pommi ma ei taha, et oleks ka hea scroll. Noh, okei. Piisavalt hea, ütleme nii. Ma olen tähele pannud, et lõksuruumide puhul kõige parem, kui liiga palju ei mõtle. Mul on muidugi trolli jalad, ma läks siit ilmselt
suht rõõmsalt läbi läinud. Ja mul vist on ka lisahüppe, sellepärast ma nii hoolega liuglingi siin. Hoppa! Nii ma arvan, et siit tulevad orad välja. Ma olen üsna kindel. Salahi! Tegimegi ära. Väga numps. Uus tuba! Nii, paneme tähele. Sina! Nagu mu väike sugulne kunagi ütles. Sina ei roni siin ei, sina ei jooksi siin väldjas. Väldjas. Aha, nii. Suuremad väldjad on siin. Oi, kui vaja, rõõmuks vaja. Nii, nüüd vaatame rahulikult kogu tuba, et äkki siin on mingisugust nänni. Sellepärast, et mida korrus kõrgemale, seda rohkem on mingites täiesti juhuslikes tubades on mingisugune kirstunurgakene. Aga mitte siin. Tšekime. Aa, see on ju trepituba, okei. Ei taibanud, kas meil on... Ei, meil on paar tükki veel. Mis see siis see on? See on kirstutuba. Ei pea mõistatama, tuleb lihtsalt lifti peale minna. Opa! Nii. Okei, jah, võtame. Oo, jaa! Väga hea! Ma ei tea, kus su pisitillukene pistul teeb oma kahju, aga... Aga parem karta kui kahjad seda. Nii. Võtame üle jäänud toad ka. Potti ei lõhu, potti võib alati vaja minna. Rahulikult. Aha, vat. Ah, see on siuke väike tuba. Vaatan. Need pätid. Ei taha. Do not want. Okei. Nendega saab juba hakkama. Ei hakka laenguid raiskama. Aa, see on minu selle pupujuku kallal. See on nimelt selle jumalanna spetsialiteet on see, et ta teeb... ajutuselt nähtamatuks ennast ja siis viskab pupujuku välja. Nii. Ärme nüüd perse keera midagi. Kohe viskame pupujuku. Oi, konnad! Nii, hoppa! Okei, need tüübid on ohtlikud. Nii, ühe elasime üle. Ma tahan moona ära võtta. Okei, kalkuni jaht. Kõtt. Okei. Potid võivad perse minna, see on viimane tuba. Lõhume nii kui jaksame.
Haha. Jep, viimased kollid. Oh jaa, ja muuna on ka rohkem kui muidu. Tähendab, ei, ma tahan teist kaudu minna, ma tahan minna sealt. Ja mitte ka sinna, ma tahan minna... Sinna. Jah. Jah, just. Nii, ja nüüd tuleb leida üles, kas siin on kuskil mõni kirst või ei ole. Ja ma ei mäleta, kas ma juba tšekkisin või mitte. Vaatame keldrisse. Siin sellised mitmekorruselised sokilisemad ruumid ajavad kergitsi segadusse ka. Tähendab, mind ajavad. Nii, tundub, et keldris ei ole. Aga selle tasapinna peal. Ei, lähe alla. Lähme üles. Ka nagu ei ole. Nojah, ja liftiruumi sammugi ei ole. Lifti taga ka ei ole. Ega siis muud kui... Oh-oh! Viimane tuba. Wow! Ja sinki palun. Kõik mulle. See on kindlasti mitmeastmeline. Nii, ma kahtlustan, et tal on kilka. Aga võibolla ei ole ka. Ah soo, tema on selline peidusvend. Okei. Okei, ma arvan, et võtame... Oh-oh! Võtame selle... Hoho! Bam! Barbecue! See oli nüüd küll nunnu. Ma arvan, et ilma pisitillukese pistolite ei oleks ma seda bossi praegu maha võtnud, aga... Wush! Opa. Oh, what now for fuck's sakes? You ain't gonna give me any more trouble, right? Ooh. Ha. Nii, ma vaatan, et siin on asjad muutunud. Kõigepealt esiteks saime oma algsed originaaltegelase automaatselt tagasi. Ja. Siis ma vaatan, et on... Kaupmees on oma telgist välja tulnud, teeb suitsu.
Oi, aga... Aa, praegu ma ei saagi kaupa teha. Okei, paistab, et ma pean nagu siia tooli peale istuma, enne kui midagi muud teha saan. Vahi kuramust. No. Palut. Okay, man. Whoa, fella. Whoa! I got a fucking clue what you're saying, but a beer is a beer. Here's looking up your old address. First fucking cold beer get around these parts. Darn tootin', buddy. Yeah, whatever you say, Mr. Chatty Alien, you got cold beer, I got nowhere to go, for all I fucking care, we can be here till Judgment Day. Weehee! Nojah, kuna mäng õnnestus korra ära võita, siis vaatame tiitreid natukene. Kogu lugu. Ma vaatan, kas ma saan seda pappi, mis ma teenisin, ära kasutada. Võtame kellegi teise. Tavime seda... temal on nüüd ilmunud siia see Julia, et temaga on võidetud. Jaa. Ei, tegelikult ma tahan pulli pärast võtame tema, sellepärast, et temaga saab äkki mõned lõksud ohad paremini ette võtta. Nii, kas papp on alles? Jah! Nii. Teeme natuke sisseoste ja siis ma täna rohkem ei mängi. Nii. Ahaa! Ühesõnaga, nüüd mul on kõik medalinid käes. Nüüd ma saan kõiki püramiide alustada kolmandalt korruselt, mida tähendab neljandalt. Ei pea algusest peale tegema. Vaatame, kaugele me siin saame. Boing! Tõmme võtaks veel tervist. Jaa. Okei, seda praegu ei saa, seda ei saa. Ülejäänu eest võtame scrolle. Toing. Jaa. No vat. Misugune mäng siis. Aga edasi ma mängin mõni teine päev. Oli tore! Näeme teine kord! Tšau!